Yeah. Bueno. Ok. Yeah. Trueno 27. Okay. ¿Qué se piensa? Trueno 27. La dama empieza primero. La dama primero, los caballeros primero. Ok. Papel o tijera. Papel o tijera. Vamos. Yo soy la dama. Tú eres la primera dama. Estate tranquilo, te tengo senté en mi cama. Tú eres la Lebrona, loco, tú le das con ganas. Yo te voy a montearte, pero vas encima de mi cama. Tu cama, lamentablemente aquí abajo tú eres el que más. Conmigo lo que yo aquí te voy a quemar. Si tú me quieres en cama, tú tienes que sacar. Tengo que sacar, pero no sé qué voy a sacar, porque la pura verdad que tú me la vas a sacar. ¿Y cómo tú me estás hablando? Di que tú tú eres la Lebrona. Sepárate, te voy a montear. Mira, sé que como yo mato a este muchachito. Lamentablemente yo tranquila me fumo mi pito. En esta vaina yo lo quito, tú das muy quito. Muchacho, tú lo tienes demasiado chiquito. Un chiquito, pero si ella me ve me lo dice, tú estás grandísimo. Estate tranquila muchacha, Jesús grandísimo, porque si yo te agarro hay que hacer un ritual. ¿Sabes qué es lo que entonces tú te probaste? ¿Viste? Como yo mato a este maldito borrate. Conmigo no, muchacho, que yo te doy jaque mate. Y en esta puerta, manito, ya tú la macaste. La maqué, claro que yo la maqué. Fue por tu beso que tú me diste, me mareaste otra vez. ¿Qué fue? ¿Qué es lo que yo voy a hacer? Con un caballo no te llevo, con un monte que haya que hacer. En esta vaina usted llegó pa' perder. Lamentablemente, mira, son dos camiones. Tú eres una perra y yo soy el dolor de tu menstruación. Porque le dije que no la cojo que tenga camión. Te estoy diciendo, mi loca, soy el mejor, porque los ojos se transforman en transformador. Tú eres estructura, la dame la basura. Lamentablemente no lo coja a pecho, estamos en cura. En esta maldita vaina yo tengo la gramática y tu poca inteligencia no entiende mi temática. Tu temática, corazón es loca con la matemática. Yo lo sé, mami, que tú eres una maniática. ¿Qué es lo que tú me estás hablando? Sacás ya tú. Mira, ¿qué? ¿Cuál es la maldita droga que tú usas? En esta vaina la Lebron con el abusa. ¿Cuál es la maldita droga que tú usas? A eso te ahora le voy a sacar la hipotenusa. La hipotenusa. Me estás hablando que droga de la que usa. Estate tranquila, mi loca, el trueno no abusa. Lo que pasa es que mi droga fue que la trae de USA. Tú sabes que lo que entonces te lo digo de frente. Te usa, sí, te la dio el presidente. Conmigo no me esta vaina, tú eres un demente. Déjame quitarme los lentes para ver a este maldito delincuente. Delincuente, claro, soy un delincuente. Cuando tú te vayas ahorita, te voy a quitar la cadena por el puente. Tú no le llegaste, que yo soy un delincuente. Tú estás de luto porque tú estás de negro entero, de mente. Chamaquito, mira cómo ahora ya yo te maté. Para que tú veas que de Lebron ahora te metes como es. Lamentablemente, chamaquito, ya yo te maté. Tú eres el que va a atracar, sí, para poder huele. Hermano, para huele. Si tú hace mucho que me dijiste, vamos a jugar un palé. Y yo te dije, si me caso contigo no te voy a mantener. Tú vas a tener que ir a chapear para que venga a mantenerme a mí también. Espérate, que yo voy a chapear para mantenerte. Lamentablemente, tú ahora quedas como un soquete. Espérate, que tú a mí me tienes que darme el saludo. Tú tienes que darte cuarto para poder tenerte el culo. Ay, yo te tranquilo y yo tengo puta cuarto para darme ese culo. Con mi cotorra bate porque te tranquilo. Tú eres una cambiadora de la muerte por el pueblo duro. Tú sabes que lo que yo nunca doy payola. En esta maldita vaina yo te gano y te gano sola. Lamentablemente yo nunca doy payola. Tienes que tener tu cuarto para poder hacer esta popona. Pero la verdad yo no me mamá esta papola. Date tranquila, mi loca, lo hago ahora. Te voy a meter tu rico culo por tu culo buscadora. ¿Sabes qué es lo que yo le meto como que? Yo vengo siendo la dama en este ajedrez. Lamentablemente tú llegaste aquí para perder. Tú tienes que pagar, pero nada más para ver. La verdad fue un placer. Ella me habló, di que le jugaba el che. Date tranquila, ya te di tu ajedrez. Jaque mate, ¿cuántas veces yo te voy a romper? Tú sabes que lo que dime que es lo que tú hablas. Lamentablemente yo digo adacadabra. Él me dijo que le meta así mala palabra. Mira un perro, pero un perro que no ladra. Pero que no ladra, que no ladra. Y pasé por tu casa a las 4 después de la mañana. Y hice wow, y me salió la gana. Cuando me dijo el parque, me salió por la... Mira cómo mate de gato, tú eres un novato. Conmigo no, que yo a ti te mato. Te majo en esta vaina, tengo la racha. Yo a ti te voy a pisar como una cucaracha. Yo te tiro un doble tiempo, manito, no está de tiempo. Dale bron ahora en la que tenga el maldito.
maldito momento. Mira cómo te mato, maldito decato. Conmigo no, muchacho, que tú eres un novato. Soy novato, todo lo que tú digas, pero la verdad, Lebron, aquí se acabó tu liga. Yo soy el trueno y yo te monto con los hormigas. ¿Qué es lo que tú me estás dando? Allá me soy pila de hormiga. Tú sabes que lo que entonces tú dices que liga. Lamentablemente, manito, tú no tienes giga. Lo mejor que tú a mí nunca me persigas. Tú me vienes a tirar con tu cabeza vacía. Vacía, me estás hablando que yo no tengo giga. O yo soy la memoria, para tener la memoria vacía. ¿Tú supiste? Empieza tú, que tú es un fiscal, tú no le quites. Lebron, te amo. Se queda ahora como yo a ti te mato. Lamentablemente yo estoy en desacato. Tú sabes que lo que eres un novato. Te maté en el parque, muchacho, tú estás de cato. Claro, soy de gato, porque por razón mi loca tú pareces como un gato. La verdad, no importa plano, pero te encontré echando gasolina en la boca de gato. Tú hablas mucha incoherencia, manito, tú tienes vencia. Conmigo no, muchacho, que yo no meto con vacuencia. Conmigo no, muchacho, yo le meto con demencia. Y para tú llegar a mí tienes que hacer tu diligencia. Tengo que hacer mi diligencia, pero la estaba haciendo de que me dé la luz, que tú estabas cogiendo. Y dije yo, no salgo huyendo, porque si me meto ahí un pecado, me agarran mordiendo. Un pecado te va a agarrar mordiendo. Ve, muchacho, que yo no entiendo lo que tú estás diciendo. Lamentablemente yo te hago una avería. ¿Cómo tú confundes mi talento con tu maldita payasería? Payasería, claro que porquería. Esto es un micrófono, no te lo comas todavía. Estate tranquila. Yo soy una payasa activa. Lamentablemente yo de ti te voy a quitar de tu cima. Lamentablemente yo soy activa. Tú me excusas, pero yo soy una jugadora compulsiva. Claro, tú eres compulsiva, o yo no te claro que te hallé encima de la tarima. Dímelo rapeando, me lo estaba diciendo ahorita, cuando le di esta payola, la mandé en un motorito. Mira que entonces ahora le meto yo. Lamentablemente chiquito, usted no ganó. Llegó la última y la última la hago yo. Para que se para su casa, manito, y usted perdió. Yo perdí, claro, conforme te pasó el micrófono, tú no le llegaste, lo dejaste todo lleno de baba. Estate tranquilo, mi loca, esto no se acaba. Póngale una funda para que le haga la doble baba. Que le habla la doble baba. ¿Qué diablo es lo que tú me hablas? En